Iti agtultuloy a panagnato ti presyo dagiti produkto a petrolyo. Madanagan mo't dagiti umili tiryon, iti posible a panagnato ti presyo ti na duma-duma agagatangan ng runa dagiti basic commodity. Nupay kasta, impasigurado ti Department of Trade and Industry Cordillera ang nakamonitor dagitoy kadagiti presyo dagiti basic commodities. Daduma detalye isang bay ni Jezreel Kate Lapisar. Agdandanag dagiti consumers iti agbalin nga epekto ti agtultuloy a panagnato ti presyo ti petrolyo a posible a mangitunda ti panagnato ti presyo dagiti kang runaan agagatangan iti merkado. Maysa ditoy ni Emma. Nag-aalala po kasi yung sahod po is napakababa po. Nang rugi meten ang nagsalimet-met ti estudyante ani Jo Marie tapno mapagkasya ti allowance na kadagiti dadumapay a pagkagastuan na. Nababahala din po syempre kami bilang estudyante. Maapektuhan po kasi syempre yung allowance namin sakto lang. Naingat ti panagmonitor ti Department of Trade and Industry kadagiti presyo ti basic commodities iti rehyon. Awan pay met tinoobserbaran a panagnato dagiti presyo kadagiti establishmento ti Baguio ken Benguet. Wala pa naman kaming nakikitang pagtaas ng presyo. We do not know yet dito sa mga susunod na mga araw kung magkakaroon nga, but we are hoping na wala masyado. Kung may magkaroon man, manageable, hindi masyadong ganon kataas. Sigun iti DTI Cordillera, mangipatpatungpal dagito iti regular a price monitoring kadagiti paggatangan ken establishmento tapno maipasigurado a sumursurot dagiti negosyante iti naituding a presyo dagiti basic commodities. Panggap daytoy a malapdan ti saan-an nain kalentagan a panagnato ti presyo a makaapekto kadagiti aggatang. Kaya siguro rin sa mga kababayan natin sa ganitong klase ng panahon ay mas maging masinop tayo sa paggasto. Tingnan natin yung mga binibili din natin ay mga dapat yung talagang kailangan lang at yung talagang mahalaga. Hindi natin alam kung hanggang kailan matatapos itong gulo at sana nga matapos na para bumalik na sa lahat sa normal. Mabalbalakadan met dagiti consumer nga agbalin ang nasipot kan ipakaammo iti ahensya ti anyaman a panaglabsing dagiti establishmento iti suggested retail price dagiti produkto. Jezreel Kate Lapizar para iti Pambansang TV, iti Baro, Pilipinas.